Ti mensahe na dayto nga kanta ket di ka nga maupay iti biag mo dito'y lubong dumting man dagiti panubok dumting man dagiti problema iti biag mo ngunto na dayto nga kanta di ka nga maupay nagtuloy ta kini Apo Dios agingga iti iya ay na di ka nga maupay no dagiti gagayen mo ibati da ka nagapuat ni Apo Dios nga mga ayat ken ka. Tibiyag dito'y lubong agpatingga saan na mabayag mapukaw da ngamijay guryak at biyag nagnanayo madamdamay suntuti pagtainga di ka maupay di ka agsano amok nga ragsan di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu Kristo dati gungunam magururay ken ka nagsakem ket dinti panagserbi kentong palan tibilin ni Kristo naasidegen ti iya ay na amang alakadagiti iglesia na di ka maupay di ka agsano amok nga ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu Kristo dati gungunang agururay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem mo upayen ken bay andakhan ken ti Dios kunana di kan tubayan ay wanan ka ingganat panungpalan di ka maupay di ka agsano amok nga ragsak di pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu Kristo dati gungunam magururay ken ka dati gungunam agururay ken ka Thank you very much. God bless.